Kandidata Armanda Berta dos Santos promete ba povu bainhira asume kargu Prezidente Repúblika sei hametin identidade kultura, língua no relijiaun iha nasaun Timor-Leste. Deklarasaun ne'e mai husi kandidata Armanda Berta dos Santos durante hala'o nia kampaña iha munisípiu Viqueque, sesta-feira semana ne'e, iha kampu futeból Postu Administrativu Viqueque Vila. Kandidata Prezidente Repúblika Armanda Berta dos Santos hateten, Prezidente mós iha knaar atu bele hametin identidade liuhusi promove kultura, símbolus nasionais, língua, uma-lisan, tais, fiar iha kristaun, relijiaun no seluk-seluk tan. Iha sorin seluk, líder supremu José Naimori Bucar hateten, Armanda Berta dos Santos de'it mak iha inan ne'ebé koñese povu. Inan ida ne'ebé bele koñese povu ida-ne'e, só Berta mak bele halo. Tanba sá, la'ós agora nia sai ba atu kandidatu ba prezidente mak nia halo. Maibé nia halo hosi zero to'o ba zero. Husi munisípiu Viqueque, Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.